Республикаса вужвойтырлӧн ёртасян керкаын нимӧдісны Максим Елфимовлы сиӧм неыджыд фильм. Шӧр геройыс — том морт Максим Николаевич Елфимов. Сійӧн ёна радейтіс да пыр повтӧг дорйис чужан му. Погибнитіс сентябрь тӧлысьын 2022-ӧд воын. Тайӧ киносӧ дасьтіс менам уджъёрт Ксения Мишарина. Максимкӧд дзоля дырсянь вӧлім тӧдсаӧсь, ми кыкнанным Кулӧмдінысь, музыкальнӧй школаын ӧтлаын велӧдчим. Ме век тӧді сійӧс шань зонкаӧн, коді век воас отсӧг вылӧ. Миян туйясным сэсся разалісны, ме музыкальнӧй образование босьті, сійӧ лоис военнӧйӧн, но пыр меным вот ӧтуввезйын вӧлі веськалӧ сылӧн страницаыс, ме вӧлі век видзӧда, и ӧтчыд аддзи ме колян арнас гижӧд юралысьлӧн лист бокын сы йылысь, мый Максим погибнитіс специальнӧй военнӧй операцияын. И зэв ёна вӧлі сьӧлӧмын ыджыд шог и ыджыд дой. И сійӧ дойсӧ и шогсӧ ме кыдз творческӧй морт пӧрті, кыдз журналист, кыдз поэт. Фильмын висьтавсьӧ шӧр геройлӧн олан туй йылысь и кутшӧмӧн боец вӧлі олӧмын. Максим Елфимов чужис Кулӧмдін районын. Кыдзи пасйӧ фильм лӧсьӧдысь, сійӧ медводдза лунъясянь вӧлі дорйысьӧн. Школаын бура велӧдчис, радейтіс физкультура, велӧдчис шылада школаын. Договариваемся, всё, ты мушкетёр, например, или принц, там ещё что-то. Идём получать фотографии, выкупать. А там Максим постоянно в военной форме, то с базукой, то, по-моему, морская форма. Ну вот как-то он так проявлял свои эти. Да, он хотел быть военным. 2014-ӧд воын Максим Елфимов муніс велӧдчыны Рязаньӧ военнӧй училищеӧ. Помалӧм бӧрын зонкаӧс мӧдӧдісны Псковскӧй дивизияӧ. Сэні лоис командирӧн, а кык во мысти босьтіс старшӧй лейтенант звание. Псковын служитіс март 22-ӧд воӧдз. Сэсся пырӧдчис спецоперацияӧ. Десантно-штурмовӧй ротаын минаясӧн лыйлӧм дырйи доймис. Веськаліс Санкт-Петербургса больничаӧ, но реабилитацияысь дугӧдчис. Муніс чужан Кулӧмдінӧ. Август тӧлысьын бергӧдчис бӧр фронт вылӧ да сэсся сентябрь 3-ӧд лунын погибнитіс. Но мыйӧн ме аддзи тайӧ уджсӧ ӧтуввезйысь, ме дзик пыр сійӧ меным усис, кыдз шуасны, воис сьӧлӧм вылӧ. Сы вӧсна мый гӧгӧрвоана, мый тайӧ вӧчӧма сьӧлӧмсянь, мортсӧ бура тӧдӧмӧн, и ме йитчи Ксениякӧд, шуи, мися, вай петкӧдлам тайӧ фильмсӧ миян ёртасян керкаын. Сы вӧсна мый колӧ татшӧм материалсӧ петкӧдлыны ёнджыка, унджык войтырлы. Медым тайӧ геройяссӧ тӧдісны не сӧмын ми, верстьӧяс, но и том войтыр, быдмысь том улов, да. Сы вӧсна мый Максимлӧн олан туйыс тайӧ быдмысь войтырлы, кыдз шуасны, медбур пример. Водзӧ сӧвмыны и быдмыны и кутны асьнысӧ тайӧ олӧмас мортӧн. Октябрь тӧлысь 21-ӧд лунӧ президентлӧн тшӧктӧм серти Максим Елфимовӧс погибнитӧм бӧрын пасйисны Мужество орденӧн. Нимӧдны фильм волісны матысса йӧз. Погибнитӧм бӧрын сылӧн колис ичӧтик пи.